بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа الفقه المنهجي على مذهب الإمام الشافعي цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. شمول الفقه الإسلامي, исламан фикъхӀано чулоцуш хилар, юкъалоцуш хилар, لكل ما يحتاج إليه الناس, нахана мел оьшург. شمول الفقه الإسلامي لكل ما يحتاج إليه الناس. Исламан фикъхӀано адамашна мел оьшуш дерг дерриг шена чу лаьцна ду, аьлла ю хӀара мавдуӀ. لا شك, цхьа а шеко йоцуш, أن حياة الإنسان, адамийн дахар, متعددة الجوانب, дуккха а агӀонаш йолуш ду. Цхьа а шеко йоцуш, адамийн дахар дуккха а агӀонаш йолуш ду. وأن سعادة الإنسان تقتضي, адам ирсе кхачадар дуй, цо тӀедожош ду, رعاية هذه الجوانب كلها, ерриге агӀонаш ларъяр, тидаме эцар, тергаме эцар, بالتنظيم, низаме ялорца а, والتشريع, хьукманашца цхьаьна тӀегӀан тӀе яхарца а. Яъни, цо хӀун боху? Адамийн дахар агӀонаш дукха ю боху. ТӀаккха и адамийн дахар агӀонаш дуккха а ю, ткъа и адамаш ирсе кхача, иза адамийн дахаран ерриге агӀонаш юй, уьш а ларъе езаш ю боху цхьана низаме ялорца а, цхьана кепе ерзорца а. ولما كان الفقه الإسلامي هو عبارة عن الأحكام. Ткъа исламан фикъхӀ аьлчи дуьйцуш дерш хьукманаш ду, التي شرعها الله لعباده, АллахӀа шен лайшна даьхкийтина. ХӀунда رعاية لمصالحهم, царна маслахьате дерг лардар дуьхьа а, ودرءا للمفاسد عنهم, царех бохамаш юхатохархьама а. جاء هذا الفقه الإسلامي, цундела и исламан фикъхӀ деана, ملما بكل هذه الجوانب, оцу адамийн дахаран агӀонашха ерриге агӀонаш а тидаме лоцуш, тоеш, ومنظما بأحكامه, шен хьукманашца низаме а далош, جميع ما يحتاجه الناس, нахана мел оьшуш дерг. وإليك بيان ذلك, кхидӀа хьуна билгалдийр ду вай. Яъни, исламан фикъхӀано адамийн дахаран агӀонаш ерриге чулаьцна хилар билгалдийр ду вай хьуна. لو نظرنا إلى كتب الفقه, вай фикъхӀ жайнашка ладоьгӀча, вай фикъхӀ жайнашка хьаьвсича, التي تتضمن الأحكام الشرعية, шайна чохь шарӀан хьукманаш долу, المستمدة من كتاب الله, АллахӀан китаб чуьра а схьаэцна долу, وسنة رسوله, цуьнан элчан суннатера а схьаэцна долу, وإجماع علماء المسلمين, бусулбанийн Ӏеламнехан ижмаӀ тӀера а схьаэцна долу, واجتهاداتهم, бусулбанийн Ӏеламнехан ижтихӀад тӀера а схьаэцна долу. Вуьшта аьлчи, вай фикъхӀ жайнаш дуй, царна чу хьаьвсича, шайна чохь Къуръан чуьра а, суннат чуьра а, Ӏеламнехан ижмаӀ тӀера а, Ӏеламнехан ижтихӀад тӀера а шарӀан хьукманаш шайна чохь долуш долу оцу фикъхӀан жайнашка вай хьаьвсича, لوجدناها تنقسم إلى سبع زمر. И фикъхӀ жайнаш кхаа тобане декъалуш карадо вайна. И фикъхӀ кхаа гӀеране декъалуш карадо вайна. وتشكل بمجموعها. Уьш дерриг цхьаьна хьалаьцча цара кхуллу القانون العام, юкъара закон, юкъара бакъе кхуллу цара, لحياة الناس, адамийн дахаршна, أفرادا, шена-шена, ومجتمعات, юкъараллашна. الزمرة الأولى, хьалхара тоба, хьалхара гӀера. Оцу юкъа догӀуш الأحكام المتعلقة بعبادة الله. АллахӀана Ӏибадат дарах хоттаделла долу, доьзна долу хьукманаш ду. من وضوء, ламаз эцар, وصلاة, ламаз дар, وصيام, марха кхабар, وزكاة, закат даккхар, وحج, хьаж дар, وغير ذلك, кхидерш. وتسمى هذه الأحكام, оцу хьукманашха фикъхӀ жайнашкахь олу العبادات, Ӏибадаташ. الزمرة الثانية, оцу хьукманашший шолгӀа тоба, الأحكام المتعلقة بالأسرة, доьзалех доьзна долу, доьзалах хоттаделла долу, семьяца связанный долу хьукманаш ду. من زواج, ялор а, وطلاق, йитар а, ونسب, схьабевлла болу баххаш ларбар а, цӀийнан гергарлонаш лардар а, ورضاع, накха балар, бер дакхор, ونفقة, напха латтар, وإرث, веллачух бух бисина болу бахам бекъар, وغيرها, кхидерг. وتسمى هذه الأحكام, оцу хьукманашха олу الأحوال الشخصية. وتسمى هذه الأحكام الأحوال الشخصية. Оцу хьукманашха гражданаллин бакъонаш олу, гражданаллин хьелаш. الزمرة الثالثة, кхоалгӀа тоба, фикъхӀангахь долу хьукманийн тобанашха, дакъошха. الأحكام المتعلقة بأفعال الناس. Наха лелош долчунах доьзна долу хьукманаш ду. ومعاملة بعضهم بعضا. Цара вовшашца лело езаш йолу юкъаметтигий, царех хоттаделла долу хьукманаш ду. من شراء, эцар а, ورهن, закъалтана хӀума ялар а, وإجارة, мехах цхьана ханна лело хӀума ялар а, ودعاوى, арзаш а, وبينات, тоьшаллаш а, баххаш а, وقضاء, кхел а, وغير ذلك, кхидерг а. وتسمى هذه الأحكام, оцу хьукманашха олу معاملات, муӀамалаташ. ТӀаккха исламан фикъхӀано шена чулаьцна долу хьукманаш дуй, уьш дерриг хьадуьйцуш ву-кх и вайна. Адамийн дахаран ерриг агӀонаш чулаьцна цара. Дуьххьарлернаш Ӏибадаташ дара, шолгӀанаш الأحوال الشخصية дара, кхоалгӀачарех муӀамалат олу. الزمرة الرابعة, йоьалгӀа тоба оцу хьукманашийн. الأحكام المتعلقة بواجبات الحاكم. Куьйгалхочунна декхарашха хоттаделла а, доьзна а долу хьукманаш ду. الأحكام, хьукманаш ду, المتعلقة, доьзна долу, хоттаделла долу, بواجبات الحاكم, куьйгалхочун декхаршха. ХӀун ду цуьнан декхарш? من إقامة العدل, нийсо дӀахӀоттор ду, ودفع الظلم, зулам сацор ду, وتنفيذ الأحكام, шарӀан хьукманаш лело дахар ду. Иштта, وواجبات المحكوم, оцу хьукманаш юккъехь ду куьйгалхочун хьалха наха лардан дезаш долу хьукманаш. Уьш муьлхаш ду? من طاعة, куьйгалхочун муьтӀахь хилар, في غير معصية, къилахь доцучу хӀумангахь, وغير ذلك, иштта кхидерг. وتسمى هذه الأحكام, оцу хьукманашха олу الأحكام السلطانية, паччахьаллин хьукманаш, я أو السياسة الشرعية, я шарӀан политика олу царех. Политика агӀо чулеци хьуна фикъхӀангахь долчу шарӀан хьукманаш. الزمرة الخامسة, пхоьалгӀа тоба. الأحكام المتعلقة بعقاب المجرمين. Зуламхошна таӀзар дарах доьзна долу, хоттаделла долу хьукманаш ду. وحفظ الأمن, кхерамазалла ларъярах хоттаделла долу хьукманаш ду. والنظام, бусулба нахана юкъе низам лардарах хоттаделла долу хьукманаш ду. مثل, масална аьлча, عقوبة القاتل, стаг вийначунна таӀзар дар, والسارق, къола динчун таӀзар дар, وشارب الخمر, чагӀар мелчун, корта бахош йолу хӀума мелчун таӀзар дар, وغير ذلك, иштта кхидӀа. وتسمى هذه الأحكام, оцу хьукманашха олу العقوبات, таӀзарш. الزمرة السادسة, фикъхӀангара ахькамашха йолу тоба. الأحكام, хьукманаш ду, التي تنظم علاقة الدولة الإسلامية, бусулба пачхьалкхийн юкъаметтигаш низаме ялош долу, بالدول الأخرى, кхийолчу пачхьалкхашца. الأحكام التي تنظم علاقة الدولة الإسلامية بالدول الأخرى. ЙолхалгӀа тоба хьукманаш, бусулба пачхьалкхийн кхийолу пачхьалкхешца йолу юкъаметтиг низаме ялош долу хьукманаш ду. من حيث الحرب, тӀом болчу хенахь, والسلم, маьршачу хенахь, وغير ذلك, кхидолчу хьелашкахь, وتسمى, оцу хьукманашха السير, сияр олу. الزمرة السابعة, ворхӀалгӀа тоба хьукманаш. الأحكام المتعلقة, доьзна долу, хоттаделла долу хьукманаш ду, بالأخلاق والحشمة, гӀиллакх-оьздангаллица а, والمحاسن, диканашца а, والمساوئ, вонашца а, وغير ذلك, кхидолчуьнца а. وتسمى هذه الأحكام, оцу хьукманашха олу الآداب والأخلاق, гӀиллакхаш а, оьздангаллаш а. وهكذا نجد, оцу кеппара вайна билгалдолу, أن الفقه الإسلامي, исламан фикъхӀано, شامل بأحكامه, шен хьукманашца юкъалаьцна хилар, чулаьцна хилар, لكل ما يحتاج إليه الإنسان, адаман мел оьшург. وملم, исламан фикъхӀано терго еш ю, тидо еш ю, юьхьарлоцуш ду, بجميع مرافق حياة الأفراد والمجتمعات. ХӀора адамийн шен-шен дахаран агӀонаш а, иштта юкъараллаш юй, церан дахаран агӀонаш, обществаш. ХӀора стаг схьалаьцчи, хӀора стеган шен-шен дахаран ерриг агӀонаш ю, исламан фикъхӀано тидаме эцна. Оцу кеппара обществаш юй, юкъараллаш юй, церан дахаран ерриг агӀонаш, ерриг меженаш ю чулаьцна. ХӀунда аьлча вай хӀинццехь дийца ма-дийццара, церан Ӏибадат агӀо исламан фикъхӀангахь чулаьцна ю, ахьвалу шахсия исламан фикъхӀангахь чулаьцна ду, муӀамалаташ чулаьцна ю, иштта ахькам султӀани чулаьцна ду, сиясату шарӀи долуш ду эцу чохь, Ӏукъубаташ долуш ду эцу чохь, сияраш долуш ду, ал-адаб вал-ахлакъ долуш ду. ТӀаккха адамийн шен дахарах цхьаьллиг цхьа агӀо юьсуш яц исламан фикъхӀано шена чулацаза а, цуьнан проблемаш исламан фикъхӀано решать еза а. КхидӀа: مراعاة الفقه الإسلامي اليسر ورفع الحرج. Къаьсттина исламан фикъхӀано лардеш ду нахана аьтто хуьлу агӀо а, хало ца хуьлу агӀо а. Кхийтирий вай? مراعاة الفقه الإسلامي. КхидӀа хӀинца дийца воллуш вара. ХӀун дийца воллуш ву? مراعاة الفقه الإسلامي. Исламан фикъхӀано лардеш хилар. اليسر. Аьтто хуьлу агӀо лехар а, ورفع الحرج. Хало хин йолу агӀо генахь дӀататтар. معنى اليسر, аьтто бохург хӀун ду? إن الإسلام راعى, ислам дино тидаме эцна ду, ислам дино лардина ду, بتشريع الأحكام, хьукманаш дохкуьйтучу хенахь, حاجة الناس, нехан хьашт. Яъни ислам дино хьукманаш дохкуьйтучу хенахь нехан хьашт лардина а, тидаме эцна а ду. وتأمين سعادتهم, иштта юкъара хилла а ду иза оцу нехан ирс латторна. وتأمين سعادتهم, церан ирс латторна юкъара хилла а ду. ولذلك كانت هذه الأحكام كلها, цундела оцу исламан фикъхӀангахь долуш долу дерриге хьукманаш дуй, في مقدور الإنسان, адамийн лело йиш йолуш ду, адамийн лело таро йолуш ду. وضمن حدود طاقته, цуьнан ницкъ кхачаран кӀел догӀуш ду. وليس فيها حكم, исламан фикъхӀан хьукманашх цхьа а хьукм дац хьуна, يعجز الإنسان, адамийн ницкъ кхочур боцуш, عن أدائه, и кхочушдан, والقيام به, и дӀадахьа. Дика ду. وإذا ما نال المكلف حرج. Нагахь санна оцу адаме цхьа хало йогӀуш елахь, خارج عن حدود قدرته, цуьнан ницкъал сов, цуьнан ницкъ кхачарал совнах йолу, цуьнан гӀоранал совнах йолу хало цунна тӀейогӀуш елахь, أو متسبب بعنت ومشقة زائدة, цуьнан гӀоранал сов хало еш бахьана хуьлуш делахь оцу хьукманах, لحالة خاصة, цхьана хьолан, فإن الدين يفتح أمامه, тӀаккха дино оцу адаман хьалха дӀайоьллуш ю باب الترخص, кхиниг дан, яъни и халаниг Ӏадда а дитина, кхиниг дарна тӀевалар неӀ а, والتخفيف, дайдар неӀ. Яъни исламан фикъхӀангахь долуш долу хьукманаш ша дерриге адамийн лело, кхочушдан ницкъ кхочуш ду бах цо. Амма لحالة خاصة, цхьацца ситуацешна, цхьацца хьелашна, цхьацца киртикашна адам ницкъ ца кхочуш диса мега цхьадолу хьукманаш кхочушдан. Цомгуш хиларна, я некъахь хиларна, я бӀаьрзе хиларна, я кхидолчу бахьанашна. Кхетий? Иштта долу хьелаш хӀиттича, исламан фикъхӀано и могуш волчу хенахь, цунна ницкъ кхочучу хенахь, цунна делла долуш долу хьукм дац, и хьукм юха а узе, цуьнан меттана цуьнга лелалур долу кхин хьукм хьалха тотту цунна. Я цо лело дезаш дерг а дайдо, я дӀахӀотто цунна, яъни ах тӀера дӀадоккху я. КхидӀа дуьйцур ду цо. الدليل على أن الإسلام دين اليسر. Ислам атта дин хиларе тоьшалла. Яъни кхидӀа баххаш бало валар, тоьшаллаш дало валар, ислам дин атта дин хилар гойтуш долу. وليس أدل على أن الإسلام دين يسر. Ислам дин атта дин хилар гайта чӀогӀа тоьшалла карор дац хьуна من قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнашла: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Динехь шуна хало ца йина. Яъни и санна чӀогӀа тоьшалла, и санна чӀогӀа далил карор дац хьуна ислам дин атта хилар гайта. ومن قوله تعالى, иштта а сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамелал чӀогӀа тоьшалла а карор дац хьуна. يريد الله بكم اليسر, шуна атта дан лаьа АллахӀан, ولا يريد بكم العسر, шуна хало ян ца лаьа цунна. ومن قوله تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш ду цунна тоьшалла: لا يكلف الله نفسا, АллахӀа адамна тӀе ца дуьллу, إلا وسعها, цуьнан ницкъ ца кхочург. ومن قوله عليه الصلاة والسلام, иштта цу балхана чӀогӀа тоьшалла ду элчан хӀара дешнаш: إن الدين يسر, баккъалла а дин атта ду, хала дац. رواه البخاري, Бухарис шен жайни чохь далийна иза. أمثلة على يسر الإسلام, ислам атта дин хиларийн масалш. ومن الأمثلة على يسر الإسلام ما يلي. Ислам атта дин хиларийн масалех кхидӀа вай дуьйцун дерш ду-кх хьуна. Хьалхарниг: الصلاة قاعدا, охьахиъна а волуш, ламаз дан йиш йолуш хилар. لمن يشق عليه القيام, ира а хӀоьттина ламаз дан хала долчун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу хьокъехь элчано аьлла-кх: صل قائما, ламаз ирахь волуш де. صل قائما, ламаз хьала а гӀаттий де. فإن لم تستطع فقاعدا, нагахь санна хьала а гӀаьттина далуш дацахь, хиъна Ӏаччехь де. فإن لم تستطع, хиъна Ӏаччехь далуш дацахь, فعلى جنب, агӀон тӀе дӀа а товжий де. رواه البخاري, имам Бухарис далийна и хьадис шен жайни чохь. ШолгӀа далил, шолгӀа масал, ислам дин атта дин хилар гойтуш долу. قصر الصلاة الرباعية, диъ ракаӀат ламазаш шина ракаӀате а дерзийна, дацдина дан йиш хилар ду. والجمع بين الصلاتين, ши ламаз тӀетӀаоьзна дан йиш хилар ду, للمسافر, некъахочун. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа цу хьокъехь боху Къуръан чохь: وإذا ضربتم في الأرض, шаьш лаьтта тӀехь новкъа девлча, فليس عليكم جناح, къа хир дац шуна, أن تقصروا من الصلاة, аша шайн ламазашха цхьадерш дацдарх. Цхьадерш аьлла вай цигахь, хӀунда аьлча цхьадолу ламазаш дацдеш доцу дела. МаьркӀажа а дацдеш дац, Ӏуьйра а дацдеш дац. وروى البخاري, имам Бухарис шен жайни чохь далийна хьадис ду, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибн Ӏаббаса, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, шинне дийцина: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر. АллахӀан элчано гуттара а делкъа ламаз, малхбуза ламаз тӀетӀаузийр إذا كان على ظهر سير, ша некъахь воьдуш волчу хенахь. ويجمع بين المغرب والعشاء, иштта пхьуьйра ламаз а, маьркӀажа ламаз а тӀетӀаузийр цо. على ظهر سير элира цо, цуьнан маьӀна سائرا في السفر, некъахь ша дӀавоьдуш волчу хенахь бохург ду. Дика ду, вайна шайха ши хӀума билгалди хӀокху жайни чохь, таханлерчу дарсехь. Исламан фикъхӀано адамийн дахаре ерг агӀонаш чулоцуш хилар, шолгӀаниг а ислам дин хала дин ца хилар, ислам дин нахана аьтто еш дин хилар билгалди цо. КхидӀа вайн шайх дуьйцур ду исламан фикъхӀан баххаш муьлхаш ду. Яъни, и исламан фикъхӀ цхьана баххаш тӀера схьаэцна ду кхин, цу тӀера схьа а эцна, цхьана жайнаш чу хьагулдина ду иза. Мича баххаш тӀера схьаэцна ду иза? مصادر الفقه الإسلامي. Исламан фикъхӀан хьосташ, баххаш. قلنا, вай элира: إن الفقه الإسلامي, исламан фикъхӀ, هو مجموعة الأحكام الشرعية, шарӀан хьукманашийн гулам бу, тоба ю, тайпа ду аьлла, التي أمر الله عباده بها, АллахӀа шен лайшка уьш ларде аьлла омра дина. وهذه الأحكام ترجع بمجموعها, ткъа и дерриге а хьукманаш доьрзуш ду хьуна إلى المصادر الأربعة التالية, кхидӀа вай буьйцур болчу биъ буххе, диъ хьосте. Вай элира-кх исламан фикъхӀангахь адамийн дахар дерриг агӀонаш чулацар ду аьлла. Ӏибадаташ чулаьцна ду, ахьвалу шахсий чулаьцна ду, муӀамалаташ чулаьцна ду, ахькаму султания, сиясату шарӀий ду, Ӏукъубаташ ду, сиярш ду, адаб-ахлакъаш ду. И дерриге а диъ хьоста тӀера схьаэцна ду, яъни биъ бух тӀера схьаэцна ду. Хьалхарниг القرآن الكريم, сийлахь Къуръан ду, шозлагӀниг السنة الشريفة, лераме суннат ду, кхоалгӀаниг الإجماع, иджмаӀ ду, доьазлагӀниг القياس, къияс ду. Дерриг исламан фикъхӀ оцу биъ бух чуьра схьаэцна ду. القرآن الكريم, цкъа хьалха сийлахь долчу Къуръанах дерг дуьйцур ду вай. القرآن هو كلام الله تعالى. Къуръан сийлахь везачу АллахӀан къамел ду. أنزله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Цо иза вай элан Мухьаммадан тӀе доссийна, ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. Адамаш боданашкара нуьре дахархьама. وهو المكتوب في الصحف. Ткъа иза вайна юкъахь долуш долу Къуръан тептаршкахьа яздинарг ду. والقرآن, ткъа и Къуръан, هو المصدر والمرجع. Иза хьоста ду, бух бу, لأحكام الفقه الإسلامي, исламан фикъхӀан хьукманашший. Дика ду. فإذا عرضت مسألة. Вайна муьлхха а цхьа хӀума хилча, муьлхха а цхьа хӀума доьжча, муьлхха а цхьа хӀума нисделча, رجعنا قبل كل شيء. Массо а хӀуманал хьалха вай дерза дезаш ду, إلى كتاب الله عز وجل. АллахӀан жайне. ХӀунда? لنبحث عن حكمها فيه. Оцу чохь вайна доьжна долчу хӀуман хьукм хӀун ду хьовса. فإن وجدنا فيه الحكم, нагахь санна Къуръан чохь вайна нисделла долу, доьжна долу, хилла долчу хӀуман хьукм вайна карадахь, أخذنا به, и вай схьаэца дезаш ду. ولم نرجع إلى غيره, кхечуьнга хьежа а ца оьшу вай тӀаккха. Кхечу буххе хьежа а ца оьшу вай. Кхечанхьа талламаш бан а ца оьшу вай, Къуръан чохь цуьнан хьукм билгалдина делахь. Дика ду, масалш дало валла хӀара. فإذا سئلنا, цхьамма вайга хатта а хаьттина, عن حكم الخمر, къаркъа малар хьукм хӀун ду аьлла, والقمار, шовкъе ловзарийн хьукм хӀун ду аьлла, وتعظيم الأشجار, тӀулгаш даздарийн хьукм хӀун ду аьлла, والاستقسام بالأزلام, цамзанаш палтийсарийн хьукм хӀун ду аьлла, вайга цхьамма хатта а хаьттина, رجعنا إلى كتاب الله عز وجل, вай АллахӀан жайне дирзича, цунах дерг талла. لنجد قول الله تعالى. Къуръан чохь сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш карадо-кх вайна: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, إنما الخمر, баккъала а вахош долу маларш а, والميسر, шовкъе ловзарш а, والأنصاب, цӀунаш а, жӀарш бохург ду-кх иза, والأزلام, палта юьсу цамзанаш а, رجس, вон хӀуманаш ду шуна. من عمل الشيطان, шайтӀан гӀуллакхех, шайтӀан балхех ду шуна иза. فاجتنبوه, цундела ларлолаш цу балхех, цу хӀуманех, لعلكم تفلحون, декъала хилархьама шайна. Дика ду. Вайга оцу ягарйина йолчу хӀуманийн хьукманаш хӀун ду аьлла хаьттича, вай Къуръан чу ма хьаьвзина, церан хьукманаш билгалдели вайна. وإذا سئلنا, ткъа вайга цхьамма хаьттича, عن البيع, йохк-эцарах дерг а, والربا, рибах дерг а, وجدنا حكم ذلك, цуьнан хьукма а карадо вайна, في كتاب الله عز وجل, АллахӀан китаб чохь, حيث قال عز من قائل, АллахӀа боху: وأحل الله البيع وحرم الربا. Йохк-эцар хьанал дина АллахӀа, ткъа риба хьарам йина. Цуьнан хьукма а карий вайна. وإذا سئلنا, вайга цхьамма хаьттича, عن الحجاب, зударий дӀахьулбарах дерг, وجدنا حكمه, цуьнан хьукма а карадо вайна, في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамелехь: ولا يبدين زينتهن, гучу ма йохийла цара шайн хазаллаш, إلا ما ظهر منها, царех гуш ерш бен. وليضربن بخمرهن على جيوبهن, шайн тӀекхуллуш йолу хӀуманашца шайн кучамашийн ходанаш дӀа а къовлийла цара. Шайн тӀекхуллуш йолу хӀуманашца шайн кучамашийн ходанаш дуй, легаш долу меттигаш, уьш дӀа а къовлийла цара. بخمرهن элира-кх цо, بخمرهن аьлла. خمر бохург جمع خمار, химар бохучу дешан дукхаллин терахь ду. وهو, и химар, غطاء الرأس, коьрта туьллуш йолу хӀума ю. Коьрта туьллуш йолу хӀума ю. وجيوبهن элира-кх цо. جيوب جمع جيب, джайб бохучу дешан дукхаллин терахь ду. Джайб бохучун дукхаллин терахь ду. وهو, и джайб, شق الثوب, кучана ходан ду. Кучийн ходан ду иза, من ناحية الرأس, корта болчеран охьадогӀуш долу. Яъни хьалхара кучан кочийн ходан ду-кх иза. Биллина кач бу-кх иза. والمراد بضرب الخمار على الجيب. ضرب الخمار على الجيب бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, أن تستر أعالي جسمها مع الرأس. Коьртаца шен дегӀан лакхахь долу дакъа дӀакъовла деза бохург ду. وكذا في قوله تعالى. Изза маьӀна сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамелехь деана ду. يا أيها النبي, хӀай пайхамар, قل, ахь ала, لأزواجك, хьайн зударшка а, وبناتك, хьайн йоӀашка а, ونساء المؤمنين, муъминийн зударшка а, يدنين عليهن من جلابيبهن, шайн тӀекхуллуш йолу хӀуманаш тӀехула тӀе а кхоллий охьахеца. يدنين عليهن من جلابيبهن. Шайн тӀекхуллуш йолу хӀуманаш шайна тӀехула охьахеца алий, ала цаьрга. ذلك أدنى أن يعرفن, иштта дика къасталур бу уьш лайшха а, керстанашха а. فلا يؤذين, тӀаккха царна цхьаммо вас йийр яц, царна новкъарлонаш йийр яц. وكان الله غفورا رحيما. АллахӀ гечдеш, къинхетам беш ву. يدنين элира-кх цо оцу аятехь. يدنين бохучун маьӀна хӀун ду? يرخين, охьахоьцийла цара бохург ду. ويغطين, дӀакъовлийла цара бохург ду, وجوههن وأعطافهن, шайн яххьаш а, иштта меженаш. جلابيبهن элира цо, جلابيب جمع جلباب, джилбаб бохуш дерш дукхаллий терахь ду. وهو الرداء الذي يستر كامل البدن. Иза дерриг дегӀ дӀахьулдеш йолу джилбаб ю-кх, أعاليه وأسافله, дегӀан лакхе а, лахе а дӀахьулъеш йолу. أدنى элира-кх цо, цуьнан маьӀна хӀун ду? أقرب, уьш иштта дӀахьулбаларца герга хир ду, гӀолехь хир ду, диках хир ду, لأن تميز الشريفات العفيفات من غيرهن, цӀена а, оьзда а болуш болу зударий кхечарех къасто. فلا يؤذين, тӀаккха царна цхьаммо новкъарло а йийр яц, بالتعرض لهن, царна тӀегӀертарца а, гӀуллакх доцург аларца а. وهكذا, цу кеппара, يكون القرآن الكريم, сийлахь Къуръан, هو المصدر الأول, дуьххьалера масдар ду-кх, дуьххьалера бух бу-кх иза, لأحكام الفقه الإسلامي, исламан фикъхӀан хьукманашший. لكن القرآن الكريم, делахь цхьа хӀума ду, и сийлахь долу Къуръан дуй, لم يقصد بآياته, шен аяташкахь цо хьахийна дац, كل جزئيات المسائل, хаттарший дерриг кегийра дакъалгаш. Кхийтирий вай? لم يقصد بآياته, Къуръан чуьра аяташ дуй, цара хьахийна дац боху цо, كل جزئيات المسائل, хаттарий дерриге кегий дакъалгаш. وتبيين أحكامها, хӀора дакъалгий хьукм билгалдар, والنص عليها, оцу хӀора дакъалгий хьукм схьаалар, иштта хьехийна дац боху Къуръан чохь. ولو فعل ذلك, ткъа оцу кепара дуьйхьна уьш хьехийчам, оцу кепара хьукманаш билгалдичам, لكان يجب أن يكون أضعاف ما هو عليه الآن, хӀинца долчул а дуккхаза а, доккха дукха а хила дезар дара Къуръан. وإنما نص القرآن الكريم, ткъа сийлахь долчу Къуръано йийцина على العقائد تفصيلا, Ӏакъидаш ма ярра, детально бохург ду-кх. وإنما نص القرآن الكريم على العقائد تفصيلا, сийлахьчу Къуръано Ӏакъидаташ ма ярра йийцина, детально. والعبادات والمعاملات إجمالا, ткъа Ӏибадаташ а, нахана юккъехь а лелаш долу гӀуллакхаш, ялор яхийтарш, мехаш дар, кхидерг إجمالا доцца хьахийна цо. Яъни Ӏакъидатах дерг ма-дарра хьахийна Къуръан чохь. Ма-дарра дийцина Ӏакъидаташах дерг. Адамо шех дог тешо дезаш дерг дуй, иза ма-дарра дийцина. Ткъа Ӏибадаташха а, муӀамалаташха а дерг дуй, إجمالا доцца дийцина. ورسم الخطوط العامة. Къуръано юкъарчу хьесапехь некъаш билгалдина لحياة المسلمين, бусулбанех дахарий. وجعل تفصيل ذلك, амма цунах дерг кӀорге дийцар, ма-дарра дийцар, подробно дийцар Ӏаддитина цо, للسنة النبوية, пайхамарий суннатан. Ӏакъидаташ ма-дарра дийцина, ткъа Ӏибадаташ, муӀамалаташ дуй, уьш доцца хьахийна ду, а ма-дарра дийцар, ма-дарра хьехадар суннатан Ӏаддитина. فمثلا, масалин аьлчи, أمر القرآن بالصلاة, Къуръано омра дина ламаз де аьлла. ولم يبين كيفيتها. Амма Къуръано билгал ца дина, и муьлхачу куьцара дан деза, муьлхачу суьртехь дан деза, муьлхачу кепехь дан деза. ولا عدد ركعاتها, цуьнан ракаӀатший дукхалла а билгал ца дина Къуръано. Хьан дина и билгал? Суннато билгал дина-кх. وأمر بالزكاة. Къуръан чохь закат даккха аьлла омра дина. ولم يبين مقدارها. Амма и закат мел барамашкахь дала дезаш ду билгал ца дина, ولا نصابها. Шена тӀера и закат даккха дезаш долу барамаш билгал ца бина. Яъни дӀалучу хенахь и закатан микъдар, и мел барамехь дӀадала деза Къуръан чохь билгал ца дина, ولا نصابها. Закат дуй, иза доккхучу хенахь цуьнан бахам мел бараме кхаьчна хила безаш бу билгал ца дина. ولا الأموال التي تجب تزكيتها. Царна тӀера закат даккха дезаш болу бахамаш билгал ца бина. Микъдар билгал ца йина, Масала, хьан уьстагӀий ду-кх, хьан уьстагӀашна тӀера маццул уьстагӀ закатан баккха беза а билгал ца дина Къуръан чохь. Хьан мел уьстагӀ хилча, нисаб олу цунах, хьан мел уьстагӀ хилча ахь закат даккха дезаш ду, иза а билгал ца дина, муьлха бахамашна тӀера ахь закат даккха дезаш ду а билгал ца дина Къуръан чохь. Закат даккха аьлла дитина. Билгал хьан дина? Суннато билгал дина-кх. Микъдар суннато билгал дина ду, нисаб суннато билгал дина ду, шена тӀера закат даккха дезаш долу бахамашийн тайпанаш суннато билгал дина ду. وأمر بالوفاء بالعقود. Къуръан чохь дина долу берташ кхочуш де, дина долу берташ ларде аьлла дина омра ду. ولم يبين العقود الصحيحة التي يجب الوفاء بها. Амма лардан дезаш долу нийса берташ муьлхаш ду билгал дина дац Къуръан чохь. وغير ذلك من المسائل كثير, иштта доцуш кхин а дуккха а хаттарш ду хьуна Къуръан чохь, доцца хьахийна дитина а долуш, пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхетийна а долуш. لذلك, цундела, كان القرآن مرتبطا بالسنة النبوية. И Къуръан пайхамаран суннатах доьзна ду, цунах хоттаделла ду иза, цуьнца уьйр йолуш ду иза. ХӀунда? لتبيين تلك الخطوط العامة. И Къуръано билгалдина долу и юкъара некъаш дац, юкъара сийш дуй, уьш билгалдахархьама. وتفصيل ما فيه من المسائل المجملة. Къуръан чохь доцца аьлла дитина долу масаилаш кхето. ШозлагӀниг а, السنة الشريفة, лераме суннат ду. Яъни шолгӀа бух бу-кх иза. Хьалхарниг Къуръан ду, шолгӀа бух бусалбанех лераме суннат ду. والسنة هي, суннат олуш ду хьуна, كل ما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарегара вайна схьа мел деана долу, من قول, цо аьллачух, أو فعل, цо динчух, أو تقرير, цо магийтинчух. Суннат аьлча, هي كل ما نقل عن النبي, вайн пайхамарегара вайна схьа мел деана долу, من قول, цо аьлларг ду, أو فعل, цо динарг ду, أو تقرير, цо магийтинарг ду. فمثال القول, аларца долу цуьнан суннатийн масал, аларца долу суннатийн масал, ما أخرجه البخاري ومسلم. Бухарис, Муслима шайшин жайни чохь далийна долу хьадис ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: سباب المسلم فسوق. سباب المسلم فسوق. Бусулба стаг сийсазвар, бусулба стагана лер хьарамло ю. وقتاله كفر, ткъа бусулба стаг вер керстанал ду. Цунах سنة قولية олу. سنة قولية олу цунах. Яъни суннат ду иза, амма вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттехула схьааьлла ду-кх иза. Шен маттехула схьааьлла ду. Цундела аьлла ду цунах سنة قولية. ومثال الفعل. Пайхамара динчун тӀера суннатийн масал. ХӀара سنة فعلية ду. Пайхамар дина долу суннат. ما رواه البخاري, Бухарис шен жайни чохь далийна хьадис ду, عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата дийцина, لما سئلت, шега хаьттинчу хенахь: ما كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ Ӏайшате хаьттина хилла-кх, АллахӀан элчано шен хӀусамехь хӀун леладора аьлла. Шен хӀусамехь хӀун дора цо? Чохь муха вара и? Чохь хӀун деш хилара иза? قالت, Ӏайшата элира: كان يكون في مهنة أهله. Шен цӀийнан гӀуллакхаш деш хилара-кх и. Шен охӀлун гӀо деш хилара-кх и. فإذا حضرت الصلاة قام إليها. Ткъа ламаз хан хӀоьттича, ламаз хан хилча, ламазе хӀоттара иза. مهنة أهله элира-кх цо, مساعدتهم فيما هم فيه من عمل. Шен цӀийнан охӀлуно, шен зудчо иштта деш долу гӀуллакхаш дуй, оцу гӀуллакхашкахь царна гӀо дар бохург ду, مهنة أهله бохучун маьӀна. Дика ду, иза سنة فعلية дара, иза سنة فعلية дара. سنة قولية вай дийцира, яра سنة فعلية ду. ومثال التقرير. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийтина долу суннатийн масал. ما رواه أبو داود, Абу Дауд дийцина хьадис ду хьуна, أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا, пайхамарна цкъа цхьа стаг гина хилла, يصلي بعد صلاة الصبح ركعتين. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шиъ ракаӀат ламаз деш. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шиъ ракаӀат ламаз деш. فقال, пайхамар элира цуьнга тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: صلاة الصبح ركعتان, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат бен ма дац. فقال الرجل, оцу стага элира тӀаккха: إني لم أكن صليت الركعتين التي قبلهما. Ӏуьйра ламазал хьалхара долу шиъ ракаӀат суннат данза висина вара со, فصليتهما الآن. Ткъа хӀинца и шиъ деш вара со. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ткъа АллахӀан элча цигахь кхин хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏийра. فاعتبر سكوته, цундела и хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏар дуй, إقرارا, цуьнгара мукӀарло лоруш ду, على مشروعية صلاة السنة القبلية, парз ламазал хьалха деш долу суннат дан мегаш хилар гойтуш, بعد الفرض, и фарз динчул тӀаьхьа, لمن لم يصلها قبله, фарзал хьалха дина воцчунна. منزلة السنة, суннатийн хьал, тӀаккха суннатийн дарж, суннатийн меттиг хӀун ю? والسنة تعد في المنزلة الثانية بعد القرآن الكريم. Суннат сийлахь долчу Къуръанал тӀаьхьа шолгӀа меттиг дӀалоцуш ду. من حيث الرجوع إليها, яъни цуьнга дерза дезаш хилар тӀехь, цуьнга довла дезаш хилар тӀехь. Дуьххьал, яъни Къуръан ду, цхьаъ оттаделчий, нисделчий сиха вай оцу чохь цунна хьукм лаха дезаш. Ткъа шолгӀаниг суннат ду. Ай вуьшта аьлча, إنما نرجع أولا إلى القرآن, цкъа хьалха Къуръане довла вай, цкъа хьалха Къуръане доьрза вай. فإن لم نجد الحكم فيه, ткъа Къуръан чохь вайна доьжна, оттаделла а долчу хӀуманна хьукм вай ца карийча, رجعنا إلى السنة, суннате довла вай. فإذا وجدناه فيها, ткъа суннат чохь вайна цуьнан хьукм карийча, عملنا به, оцу хьукмано бохург до-кх вай. كما لو كان في القرآن الكريم, сийлахь долу Къуръан чохь карийча санна. شريطة, амма цунна цхьа бехкам бу, أن تكون ثابتة عن الرسول صلى الله عليه وسلم بسند صحيح. И хьукм шена чохь долуш долу хьадис сахьихь иснад йолуш бух болуш хила дезаш ду. وظيفة السنة النبوية. Пайхамар суннатийн декхар. Пайхамар суннатийн декхар хӀун ду? Пайхамар суннатийн роль хӀун ю? Цуьнан болх хӀун бу? Цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Вазифа боху, и боху ду. Суннатийн болх, декхар, Ӏалашо хӀун ю? وظيفة السنة النبوية, пайхамар суннатийн Ӏалашо, декхар, إنما هي توضيح وبيان, кхетор ду, билгалдар ду, لما جاء في القرآن الكريم, сийлахь долу Къуръан чохь деанарг. فالقرآن كما قلنا, вай хьалха а ма-дийццара, Къуръано نص على الصلاة, ламаз де аьлла, بشكل مجمل, амма доцца. فجاءت السنة, тӀаккха суннато да деана, ففصلت, билгалдина, كيفيات الصلاة القولية والعملية, ламазехь вай лело дезаш долу сурт, ала дезаш дерг, дан дезаш дерг. وصح عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال, бух цӀеначу хьадисехь, элчано аьлла дешнаш ду-кх: صلوا كما رأيتموني أصلي, ша деш ма-гарра ламаз де аьлла. رواه البخاري. Бухарис далийна и хьадис шен жайни чохь. Яъни, суннатийн болх и бу Къуръан чохь доцца аьлла дитинарг кхетадар. Керла хьукманаш ло цо. وكذلك بينت السنة, оцу кеппара суннато кхетийна вайна, суннато билгалдина вайна أعمال الحج, хьаьж дечу хенахь ян езаш йолу Ӏамалш, ومناسكه, хьаьжин Ӏибадаташ. وقال صلى الله عليه وسلم, цу хьакъехь боху элчано: خذوا عني مناسككم. Соьгара Ӏамае шайна, соьгара схьаэца шайна, соьгара дӀалаца шайна шайн хьаьж Ӏибадаташ, хьаьжин Ӏамалш. رواه البخاري. وبينت العقود الجائزة, мегаш долу берташ билгалдина суннато. والعقود المحرمة, хьарам долу берташ билгалдина цо, في المعاملات, нахана юкъахь лелаш долчу гӀуллакхашкахь деш долу. وغيرها, иштта кхидерг. كذلك شرعت السنة, иштта суннато делла вайна, بعض ما سكت عنه القرآن, цхьацца долу Къуръан чохь хьахийна доцург, ولم يبين حكمه, цуьнан хьукма Къуръан чохь билгалдина доцург а. Яъни и бохург ду. Суннато Къуръан чохь мутлакъан деана долчунна такъйид до. Суннато Къуръан чохь муджмалан деанарг дуй, цунна табйин до. Суннато Къуръан чохь Ӏам деанчунна тахсис до. Къуръан чохь доцца аьлларг кхета а до цо, оцу дерригена тӀе Къуръан чохь хьахийна а доцуш долу керла хьукманаш ло вайна суннато. مثل, цуьнан масал ду хьуна, مثل تحريم التختم بالذهب. Деши мухӀар леладар хьарам хилар билгалдаьккхина ма-хиллара, ولبس الحرير, дари хӀума лелаяр хьарам хилар билгалдаьккхина ма-хиллара суннатехь, على الرجال, стегаршна. Яъни Къуръан чу хьахийна а дац, божаршна деши хьарам ду аьлла, дари хьарам ду аьлла. ТӀаккха суннато независимо хьукманаш ло вайна. Къуръан чохь хьахийна а доцуш долу, Къуръан чохь билгалдина а доцуш долу керла хьукманаш ло суннато. وخلاصة القول, доцца аьлча, إن السنة, пайхамаран суннат, صلى الله عليه وسلم, هي المصدر الثاني, шолгӀа бух бу-кх бусулбанех, بعد القرآن الكريم, сийлахь долчу Къуръанал тӀаьхьа бохуш. وإن العمل بها واجب, суннатаца Ӏамал яр важиб ду, وهي ضرورة, и суннат доцуш йиш йоцуш ду-кх, لفهم القرآن, Къуръанах нийса кхета а, والعمل به, оцу Къуръанца Ӏамал ян а. КхоалгӀа бух а, бусулбанех далилашха кхоалгӀа далил الإجماع, ижмаӀ ду. Дуьххьарлерниг Къуръан дара, шолгӀаниг суннат дара, кхоалгӀаниг ижмаӀ ду. والإجماع معناه, ижмаӀ бохучун маьӀна: اتفاق جميع العلماء المجتهدين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай эла волчу Мухьаммад умматера мужтахид, иджтихӀад дарже кхаьчна болу берриг Ӏеламнех барт хилар ду иза, في عصر من العصور, муьлхха а цхьана заман чохь, على حكم شرعي, цхьана шарӀ хьукман тӀехь. Мухьаммад умматера, صلى الله عليه وسلم, мужтахидаш болу, иджтихӀад дарже кхаьчна болу берриг Ӏеламнеха муьлхха а цхьана заман чохь барт хилар ду иза, цхьа шарӀ хьукм билгалдоккхуш. فإذا اتفق هؤلاء العلماء, нагахь санна оцу Ӏеламнех барт хиллехь, سواء كانوا في عصر الصحابة أو بعدهم, бен дац хьуна и Ӏеламнах сахьабий заман чохь хилла белахь, я кхечу заман чохь хилла белахь. Нагахь церан барт хиллехь, على حكم من الأحكام الشرعية, шарӀ хьукманаш цхьана хьукман тӀехь. Яъни хӀокху хӀуман хьукма иштта ду аьлла церан барт хиллехь, كان اتفاقهم هذا إجماعا. Церан хилла болу и барт ижмаӀ лоруш ду хьуна. وكان العمل بما أجمعوا عليه واجبا. Церан барт хилла долу оцу хьукманца Ӏамал яр важиб хилла дӀахӀуттуш ду дерриг умматан. ودليل ذلك, и ижмаӀ далил лоруш хиларе далил хӀун ду хьуна аьлча, أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر, пайхамар дийцина хилар ду-кх, أن علماء المسلمين لا يجتمعون على ضلالة. Бусулбанех Ӏеламнеха тиларна тӀехь барт хир бац аьлла. Бусулбанех Ӏеламнеха нийса доцучу хӀуманна тӀехь барт хир бац аьлла. فما اتفقوا عليه, тӀаккха церан барт хилларг, كان حقا, бакъо хуьлуш ю-кх. روى أحمد في مسنده, имам Ахьмада шен Муснад цӀе йолу жайни чохь дийцина хьадис. عن أبي بصرة الغفاري رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу Бусра ал-ГӀифарис дийцина долу, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: سألت الله عز وجل, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀе дехна ас, ألا يجمع أمتي على ضلالة, нийса доцучу хӀуманна тӀехь сайн умматийн барт ца хилийтар. فأعطانيها, ткъа Дала суна иза дала а делла. Дала суна иза дала а делла. ХӀинца масал дало вал хӀара, цкъа хилла долу ижмаӀ дуй цунна. ومثال ذلك, оцу ижмаӀийн масал: إجماع الصحابة رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна, асхьабашийн хилла ижмаӀ ду-кх, барт бу-кх, على أن الجد يأخذ, веллачун дедас схьаоьцур ду аьлла, веллачун дедена кхочур ду аьлла, سدس التركة, веллачух бух бисина болчу бахамах йолхалгӀа дакъа, مع الولد الذكر, нагахь санна оцу веллачунна кӀант велахь, عند عدم وجود الأب, оцу веллачун да а вацахь. Доцца аьлча, цхьаъ велла, оцу веллачун шен да вац, амма доьзалхо ву-кх цунна кӀант. Да вац цунна, доьзалхо кӀант ву цунна, иштта хьал хоьттича, дедена цунах бух бисинчу бахамах йолхалгӀа дакъа догӀу аьлла. Барт хилла сахьабашийн. Яъни Къуръан чохь дац и аятехь билгалдина дац, и хьадисехь билгалдина дац, и сахьабашийн хилла барт бу-кх иза, далил ду-кх иза. منزلة الإجماع, ижмаӀийн меттиг. والإجماع يأتي في المرتبة الثالثة. ИжмаӀ кхоалгӀа меттиг йолуш ду, кхоалгӀачу даржехь ду, кхоалгӀачу ступенькехь ду иза, من حيث الرجوع إليه, вай цуьнга дерза дезаш хилар тӀехь. فإذا لم نجد الحكم في القرآن, цундела вайна доьжна долчу хӀуманна хьукма Къуръан чохь ца карадахь, ولا في السنة, я суннат чохь ца карадахь, نظرنا, хьовса деза вай, هل أجمع علماء المسلمين عليه. Оцу масъалати хьукман тӀехь бусулбане Ӏеламнехан барт хилла те, ца хилла те. فإن وجدنا ذلك, нагахь санна церан хилла барт вайна карабахь, أخذنا, оцу бартана тӀе а тевжар ду вай, церан барт хилла долу хьукм схьа а оьцур ду вай, وعملنا به, цуьнца Ӏамал йийр ю вай. ДоьазлагӀа далил القياس, къияс ду. Къияс цхьа хьукма кхечу хӀуманах тардар ду, цу шинне бахьана цхьаъ хиларна. وهو, къияс бохург, إلحاق أمر ليس فيه حكم شرعي. Шен хьакъехь шарӀ хьукм доцуш долу вопрос дуй, иза тардар ду иза, дӀатохар ду иза, بآخر, кхечу вопросах, منصوص على حكمه, шен хьукм билгалдаьккхина долу. ХӀунда? لاتحاد العلة بينهما, цу шинне юккъера бахьана цхьаъ долу дела. Меттехь доьжна цхьа хӀума ду, цу хьакъехь доьгӀна шарӀехь хьукм дац-кх, оцу масъала хьакъехь хьукм дац-кх. Юха дӀахьаьвсича кхин цхьа масъала ду, оцу масъала хьакъехь хьукм ду-кх шарӀехь. Юха вай таллам бича, шен хьакъехь хьукм долуш долу масъала дац, цуьнан Ӏиллат оха, цуьнан бахьаний, хӀара шен хьакъехь хьукм доцуш долу вопрос дуй, оцуьнан Ӏиллатий цхьаъ ду-кх. Яъни бахьана цхьаъ ду-кх цаьршинна. ТӀаккха цара хӀун до, и билгалдаьккхина долу вукху масъалатан хьукма, изза хьукм хӀокхунна а догӀу олий, хӀокхунна хьало цара. Хьукм доцуш долу масъала, кхечу масъалатан долуш долу хьукм дуй, оцу хьукманах дӀатохар ду иза, цунна кӀел дигар ду иза, لاتحاد العلة بينهما, цу шиннеца Ӏиллат цхьаъ хиларна. Яъни хӀара усулул фикъхӀангахь кӀорге дуьйцуш, дукха шуьйра дуьйцуш, доккха дуьйцуш, далил ду хӀара къияс. وهذا القياس, ткъа хӀинца хӀара вай дуьйцуш долу и дустар дуй, тардар дуй, نرجع إليه, вай цуьнга дерза дезаш ду, вай цунна тӀетовжа дезаш ду, إذا لم نجد نصا على حكم مسألة من المسائل. Муьлхха а цхьана хаттари хьукман хьакъехь аят дацахь, في القرآن, Къуръан чохь, ولا في السنة, я суннат чохь хьадис дацахь, ولا في الإجماع, ижмаӀ чохь билгалдина цуьнан хьукма а дацахь. Дика ду, منزلة القياس. Оцу къияси дарж, тӀегӀа, меттиг. فالقياس إذن, тӀаккха и къияс في المرتبة الرابعة, доьалгӀачу даржехь догӀуш ду-кх, яъни бусулбанех далилаш юккъехь, من حيث الرجوع إليه, цуьнга дерза дезаш хиларехь. КхидӀа, أركان القياس, оцу къияси арканаш йийца валла хӀара. Яъни, муьлхха масъала хьа ма лаьцна, хӀара хӀокхунах тера ду аьлла, къияс дан йиш йолуш дац. Оцу къияси шен арканаш ю. Къияс дечу хенахь йиъ рукн ю цуьнан, йиъ рукна кхочуш хила езаш ю цигахь. Оцу йиъ рукна йийца валла хӀара. Вуьшта ма доккха масъала ду. Усулул фикъхӀангахь дукха шуьйра дийца дезаш, чӀогӀа толлуш, яккхий тонкосташ йолуш, юха ихтилафаш дукха йолуш масъала ду. أركان القياس, оцу къияси меженаш бохург ду иза. وأركان القياس أربعة, оцу къияси йиъ рукн ю хьуна, йиъ гӀортор ю хьуна цуьнан, йиъ меже ю хьуна цуьнан. Йиъ меже вовшахкхетчий бен, нийса къияс хуьлуш дац. Хьалхарниг أصل مقيس عليه. И хӀума шена тӀе таръеш болу бух хила беза, шен хьукм билгалдолуш. Масала, эр ду-кх вай, къаркъа ду-кх, хьалоцур ду вай. أصل مقيس عليه. Къаркъа ду-кх. Кхин йолу муьлхха а корта бахош йолуш йолу хӀума къаркъан къияс еш ю-кх вай. Цунах أصل مقيس عليه олу. Кхин йолу хӀума шена тӀе таръеш болу бух хила беза, яъни أصل مقيس عليه хӀун ду, шен хьукма билгалдолуш цхьа масъала хила деза цигахь. ШолгӀаниг وفرع مقيس. Оцунна тӀе тардеш долу фаръ хила деза цигахь. Яъни, масала, къаркъа хьарам ду аьлла ду, муьлхха а кхин йолу корта бахош йолу хӀума, къаркъан долу хьукм ду-кх вай, цуьнан цӀе яьккхина яцахь, хӀунда Ӏиллат цхьаъ ма ду, къаркъа хьарам хӀунда дина ду, дера дина, цо корта бахбо дела. ТӀаккха муьлхха а корта бахош йолуш йолу хӀума цунна тӀе къияс йо-кх вай. Вай иза къаркъан тӀе къияс еш йолу хӀума юй, цунах فرع مقيس олу. Бухахь долуш долу, шен хьукм билгалдолуш долу и къаркъа ду, иза أصل مقيس عليه ду. Шен хьукм доцуш дерг шена тӀе тардеш долу асл ду иза. Дика ду. وحكم الأصل المنصوص عليه. Бухахь долуш долу асл дуй, цуьнан хьукма а хила деза билгалдаьлла. Масала, къаркъан тӀе вай кхин йолу вахош йолу хӀума къияс еш елахь, оцу къаркъан хьукм билгал хила деза. وعلة تجمع بين الأصل والفرع. И аслунний, оцу фаръанний юккъехь уьйр еш долу, и шиъ цхьаъ лоруш долу Ӏилла, бахьана дац, иза а хила деза. ХӀинца масал дала доккху. Оцу къияси арканаш йиъ ю-кх тӀаккха. مقيس عليه ду, فرع مقيس ду, حكم الأصل ду, Ӏилла а ду. مثال القياس, къияси масал. إن الله حرم الخمر. АллахӀа къаркъа малар хьарам дина. Хьарам дина ду иза بنص القرآن الكريم, сийлахь долчу Къуръан чуьра аятца. Яъни оцу къаркъан хьокъехь аят ду. Къаркъан хьокъехь аят ду. Насс ду-кх. والعلة في تحريمه هي, ткъа и къаркъа хьарам хиларе Ӏиллат, яъни бахьана, هي أنه مسكر. И вахош хӀума хилар ду, يذهب العقل, хьекъал дӀахьуш. Дика ду тӀаккха. ХӀун ду вай кхузахь? Къаркъа ду, оцунна макъис ду-кх вай, дуй, مقيس عليه, къаркъа долуш ду. Оцунна хьукм дуй, Къуръан чохь билгал дина, хьукма а ду цунна. Ӏиллат дуй цунна билгал? Ӏиллат ду цунна билгал, корта бахош хӀума ю иза. Дика ду тӀаккха. Кхо хӀума долуш ду вай вовшах кхетта. فإذا وجدنا شرابا آخر له اسم غير الخمر. ТӀаккха кхин цхьа малар карий-кх вайна. Къаркъа аьлла яц-кх цунна цӀе. Цхьа кхин цӀе ю-кх цунна. وجدنا هذا الشراب مسكرا. Вайна карийна долу и малар вахош карий-кх вайна. Вахош хилар хии-кх вайна цо. حكمنا بتحريمه. Иза хьарам ду аьлла сацам бийр бу вай, и хьарам ду аьлла хьукм дийр ду вай, قياسا على الخمر, къаркъан тӀе къияс дина. ХӀунда, لأن علة التحريم, къаркъа хьарам дарий бахьана, وهي الإسكار, корта бахор дар-кх, موجودة في هذا الشراب, иза вукху маларехь долуш ду. فيكون حراما مثل الخمر, тӀаккха къаркъа санна хьарам хуьлу и. Гирий шуна, цигахь йиъ рукн вовшахкхийтира-кх къияс деш хилча. أصل المقيس عليه хила деза, и къаркъа ду вай, أصل المقيس عليه. Кхин хӀума шена тӀе таръеш болу бух бу, иза къаркъа ду вай. ТӀаккха шолгӀаниг а, оцунна хьукма а билгал хила деза ма элира вай. أصل المقيس عليه ди, цунна хьукма а билгал хила деза. А хьукма а билгал ма ду вай цунна. Къаркъан хьукм хӀун ду? Хьарам ду, Къуръан чуьра аятехь билгал дина. ТӀаккха кхозлагӀниг а бахьана дуй, цуьнан бахьана билгал хила дезаш ду. Бахьана хӀун ду цунна? Къаркъа цо корта бахош хилар ду-кх, тӀаккха кхо хӀума вовшахкхийти вай. Юха цул тӀаьхьа дуьйна цхьа малар карий-кх вайна. Да хьаьвсича къаркъано санна корта бахош ду-кх иза. Яъни оцу къаркъанехь долуш долу сабаб ду-кх цуьнгахь, цуьнгахь долу Ӏиллат ду-кх цуьнгахь. ТӀаккха и фарӀ а ду вайна. Юха и фарӀ дахьа а хьой, оцу къаркъан тӀе къияс дой, оцу къаркъан долу хьукм дӀало-кх цунна. Оцу тӀехь дерзор ду вай таханен. Дала пурба лахь, тӀаьхьайогӀучу дарсехь мукъаддима чекхъер ю вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.